Hello, kina ase sob manu, sob family members khan opor te Isor laga morom janai di ase. Aji toh ekdom moja ase, aji laga din toh na. Tate pra ekta kahani ami apni khan logot te share kuribo mon ase. Ekta ama thakishe, tai laga naam toh Lovely ase. Toh tai ena thaka toh ketia tai marriage hoishe, aru etu 10 years se, 10 years tai pregnant nohoi kena thakishe. Pregnant nohoi kena thaki na ketia pregnant hoishe, pregnant hoina bacha paishe, bacha baby tu pai kena 3 months thaka time te etu bacha tu harai jaishe. Toh etu bacha tu kun pra loishe, manu eneka uthai loi jai kena tate pra tai tu sense loss hoi jaishe, tate pra dimag thik nathaka hoi jaishe. Ena pagli hoi jaishe, etu time te family khan bishi struggle kurishe, aro etu time te etu bacha laga ama Lovely tai tu bishi ekta manu doll khan, baby doll khan, nohoile ba khilona khan, etu khan te tai khushi pai. Aro khilona khan te kurishe koile toh tai olop bi alag manu para touch kurile tai bishi eneka kurina pagli hoi jai kena ena thakishe. Toh ena thaki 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 kena ketia tai ena thakishe, one day, one day, ek din tai laga bacha return ahi jaishe. Tai laga bacha return ahi jaishe, ahi jai na baby doll khan te khilona khila time te ama toh side pra sai kena tai bishi, "Aya, ami la bacha toh back ahishe, ami la bacha toh paishe," koi kena tai eman khushi ekdom, tai excited hoina tai bishi khushi pai kena ketia tai ke hug kurishe, bacha logot te hug kura time te, "Apuni ami ke touch nokuribi, apuni toh pagli ase," etu koa time te, etu time te ama toh bishi dor pra tai kandishe. "Ami la bacha, ami apni ke eman wait kurishe, apni ke eman rukhishe, ami toh pagli nai toh, apni la ama ase, etia toh bacha khilibo," koina khilona khan khila time te bacha toh koishe, "Etu pagli aunty, apuni ena kile koi ase na? Etu khilona khan toh moi laga ase, dangor manu nai koile," etu koishe. Ena kuri kuri kena thakishe toh, ena thaka time te tai bacha lagi kena, etu bacha karne tai eman kande, ketia bacha back ahi jaishe. Etu time te tai la bimar toh aste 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 bhal hoi ase. Aste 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 bhal hoi ase, hoile bi etu time te toh bacha pra ama ke accept kuribo napare. Ama toh bacha ke bishi hug kuribo mon jai. Ama toh bacha logot te thakibole mon jai. Bacha pra accept nokore ama ke. Eneka thaki thaki na last te tai bishi serious bimar hoi jaishe. Bimar hoi jai kena ketia serious hoi jaishe, hospital te admit kurishe, hospital te admit kurishe that time. Last, etu time te last tai awaz, tai la kotha tu tai la bacha ke kobole mon jai. Etu time te ama pra etu koa time te bacha ahishe, ahina, "Ki hoishe?" ena koa time te bacha, "Apuni ami karne sorom ase, apuni ami karne, moi toh apuni ke rukha toh 20 years apuni ke rukhishe. Hoile bi etia toh ami jai ase." Etu time te etu bacha pra jani, "Moi laga ama ase toh, hoile bi ami pra eman jokhom dishe toh," koi kena tai ketia kandi kena ama koishe, etu time te toh deri hoi jaishe. Toh ama la life toh jaishe. Ama la life toh ena hoi jaishe, loss hoishe, tai dunia chari kena jaishe. Etu time te bacha pra ama logot te, "Ama, apuni ami ke eman wait kuri thakishe, hoile bi ami laga mon tan pra ami apuni ke accept kuribole napari kena thakishe toh. Apuni ami ke maaf kuri dibi de," koi kena etu time te bacha pra ama ke kotha koishe. But hoile bi etu time te deri hoi jaishe. Deri hoi jaishe. Aji moi etu kahani pra apni khan logot te kobole mon jai. Apuni deri nohoa time te na, Isor Isor la age ahi jabo lage de. Aro apni deri noha time te na, ama baba la khushi kuribo lage de, biswas te karne. Jetia etu kahani, jetia etu dikhise, etu log paise, etu time te, etu nishina kiman bacha khan ama sense loss hoi ja, ama pagli hoi ja, baba eneka hoi ja, bura buri hoi ja, etu ke khin kuri kena, khushi napai na, accept kuribole napari kena thaki ase. Apni khan eneka adat nacholabi de. Kile apni logot te na deri hoi jabo toh. Etu karne apni kuri kena thakile apni la adat change kuribi de. Deri noha time te change kuribi. Ama life ja piche te, dunia chari kena ja piche te toh, ama koina matile bi return ahibole nohoi. Kile tai life thaka time te, jinda thaka time te bishi ase. Kile koile toh, ketia ama khan, ami khan karne dukh pa toh ki ase koile toh, ketia ama ekta bacha kom hoi jai, etu time te bishi tension hoi jai. Bacha dikhile takhan la dukh toh harai jai, mon dukh toh harai jai. Hoile bi bacha khan etu nishina. Etu karne kiman bacha khan ase, ami khan repent hobo lage. Ami change hobo lage. Apuni kapra tu change kuri na, apuni kapra notun change kuri, etu nishina apuni laga bhabana, apuni laga thinking, etu bi apuni change hobo lage toh. Apuni adat bi change hobo lage. Kapra kinaka notun laga, etu nishina apuni change hobi. Ami change hobo lagi ase. Apuni change hoise koile apuni laga, apuni age te jabo paribo. Apuni change howa nai, prarthana kurile kam nohobo. Apuni change hobo lage, apuni bodli hobo lage. Kapra notun laga etu nishina apuni adat bi notun hobo lage de. Etu karne kiman bacha khan ama baba ke morom nokuri kena eneka thaki ase. Ena thaka khan apuni deri nohoa age te ama logot te, baba logot te khushi para thakibi de. Aro kiman ama baba khan eneka bacha khan laga morom napai kena, mon dukh para shanti napai kena ase. Isor para apni khan logot te shanti dibo de. Mon dukh nokuribi. Isor para apni ke bless dise, etu bless, etu laga bacha toh apni Isor para hi kam etu karne, etu karne, aya, ami laga bacha toh ki hoise? Mon dukh nokuribi de, tension nokuribi. Etu karne mon dangor kuribi, biswas rakhibi, mojbut kuri, Isor logot te biswas rakhibi, mojbut kuribi, aro ami khan aro bi etu kahani toh aro continue ami khan jabo. Aji laga Lovely laga kahani toh eman para stop kuri ase. Etu para aro next day ami khan log kuribo. Etu karne tate para ki learn kurise apuni etu toh apuni comment section te apuni likhibi. Tate apuni ki learn kurise etu khan likhi dibi. Aro etu para hi aro ami khan agbarhi kena ami khan jabo. Etu Lovely kahani para ami khan notun learn kuribo toh ki ase koile toh ami khan eneka thakile bi Isor para ami khan logot te ama ekta dia toh ama khan te respect dibo aro ama khan karne ama khan bi mon dukh kuri kena thaka khan ama khan bi mon dukh nokuribi aro bi etu duita points para loi kena ami khan age buri kena jabo. Bye bye.